Футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ Раҫҫейре иртни пире тата та нумай калаҫтарӗ-ха. Патӑрьелсем вара ӑна яланлӑхах асра тытӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кунта футбол уйӗ уҫӑлчӗ. «Паттӑр» спорт комплексӗ ҫывӑхӗнче уя хута яма республика пулӑшнӑ. Паллах, Патӑрьел район администрацийӗ те аякра юлман. Пирӗн Патӑрьелӗнче футбола юратакан ҫамрӑккисем те, ваттисем те нумай ӗмӗтленнӗ. Ҫаксене шута илсе эпир пӗлтӗр республика программине хутшӑнса, ҫак футбольный полесене ремонт тӑвакан программӑна хутшӑнса 10 миллион пире республика пачӗ, сакӑр пинне хамӑр бюджетран уйӑрса турӑмӑр ӗнтӗ. Йӗри-таврашне акса пӗтерес тата хитрелетес тесе ӗнтӗ эпир 238 пин кӑҫал 18-мӗш ҫулта тоже ӗнтӗ хамӑр бюджетра хурса илемлетсе майласатӑмӑр ӗнтӗ. Футбол уйне уҫни лайӑх та, унпа тухӑҫлӑ усӑ курмалла-ҫке. Ку тӗлӗшпе район ертӳҫисен пӗр иккӗленӳ те ҫук. Кунта паҫӑра каларӑм ӗнтӗ, ватти те, вӗтти те ҫак полеран тухма пӗлмест ӗнтӗ. Ҫакӑн пек полесем пирӗн республика территорийӗнче нумай пулсассӑн та ӗнтӗ вӑл ҫакӑн пек пысӑк футболистсем, Россия тӗнче шайӗнче футболистсем пуласси куҫ умӗнчех. Ачасен куҫӗсем чӑн та ялкӑшаҫҫӗ ҫеҫ. Темп клуба ҫӳрекенсем мечӗке пӗр-пӗринчен туртса илессишӗн хавхаланса чупаҫҫӗ. Максим Ефремов кунта кашни кун тренировкӑна ҫӳрет. Поле питӗ лайӑх, вӑл мана питӗ килӗшет. Кунта сцеплени лайӑх, кунта чупма йывӑр мар. Эпир командӑпа тренера питӗ хисеплетпӗр. Тренировкӑсем лайӑх пыраҫҫӗ унпа. Вӑл пире финсем вӗренет. Арҫын ача Мускаври ЦСКА командӑна лекес ӗмӗтпе пурӑнать. Унпа пӗрле мечӗк пайлакансем те нумайӑшӗ пурнӑҫне футболпа ҫыхӑнтарасшӑн. Салари яш-кӗрӗм ӗмӗчӗсем ҫилпе вӗҫсе ан кайччӑр тесе самай тӑрӑшаҫҫӗ Патӑрьелте. Пирӗн общественный тренерсем нумай ӗҫлеҫ. Ачасемпе вот Белинов ҫуран тӑрӑшса килетпӗр вӑл. Кунта та ирттерет тренировка хӑйӗн килӗ умӗнче те ирттерет. Ҫавӑнпа та питӗ савӑнап, что пирӗн районта ҫав ҫынсем пур вӗсемшӗн. Толчок, наверное, питӗ пысӑк пулать. Ак чемпионат мира хыҫҫӑн хамӑр барда ирттернӗ хыҫҫӑн футбола тата вылякансем нумайланса пырӗҫ тесе шутлатӑп. 60 тата 90 метр лаптӑкра чупма нимӗн те чӑрмантармасть. Ку уйра республика шайӗнчи ӑмӑртусем ирттерме те май пур. Паллах, аслисем хавхаланса мечӗк хӑваланине курсан шӑпӑрлансен те чупас килет. Вӗсем валли Комаров урамӗнче ятарлӑ уй хатӗрленӗ. Пӗчӗкскерсене спорта юратма хӑнӑхтараканни Юрий Белинов. Хӑйӗн ҫурчӗ умӗнче йӗркеленӗ лаптӑкра 9 ҫул тултарман ачасем выляма пултараҫҫӗ. Кунтах сӗтел ҫинче теннис та пур. Чупса ывӑннӑ хыҫҫӑн батут ҫинче сиксе киленме те пулать. Ӑҫтан нухрат тупнӑ-ха? Уйрӑм предприниматель ҫакна йӑлтах хӑй укҫипе тунӑ. Ӗҫлеме вара юлташӗсем нумай пулӑшнӑ. Ҫакӑнта 600 пин тенкӗ кӑларса хунӑшӑн пӗрре те ӳкӗнмест вӑл. Идея появилась еще в дальнем детстве. Ача чухне уйра япӑх условисенче мечӗк хӑваланӑ чухнех ҫакӑн пирки ӗмӗтленнӗ эп. Малтанласа пӗчӗккисене шӑпах ҫакӑн пек вырӑн кирлӗ. Лайӑх футболист пуласси ҫакӑнтан пуҫланать. Кунта кӳршӗ урамран та ачасем ҫӳреҫҫӗ. Хӗлӗн-ҫӑвӗн мечӗк хӑвалама май пур. Сивӗрех чухне пӗчӗк уя ӑшӑтма та пулать иккен. Ачалӑх телейлӗ те сывӑ ирттӗр тесе пур майсем те тума тӑрӑшнӑ маттур предприниматель. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев.